Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba na imitu yake. Boma lapempha abwenzi a dziko lino pachitukuko kuti apitirize kuthandiza polimbikitsa maphunziro apamwamba mdziko muno. Ochita kafukufuku za umoyo awapempha kuti adzipanga kafukufuku yemwe angathandizire kutukula ntchito za umoyo mdziko muno. Timu ya Mighty Wanderers yabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership idakantha Chitipa United ndi zigoli zinayi kwa du pa bwalo la Chitipa. Munkhani yathu yoyamba, boma lapempha abwenzi ake pachitukuko kuti apitirize kuthandiza dziko lino polimbikitsa maphunziro apamwamba mdziko muno. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yayankhula izi mboma la Dowa pamwambo opereka zipinda zophunzirira 13 ndi zimbudzi 14 zimene bungwe la Let's Build Foundation lamanga msukulu za sekondari zoyendera mbomalo. Glory Chinyanga walemba ripoti limene akuwerenga ndi Helix Manemba. Polankhula pa sukulu ya Simbi mboma la Dowa, Amsaka anati kukhazikitsa kwa maphunziro aulere a sekondari kwachititsa ana ambiri kubwerera ku sukulu, zomwe zikuchititsa kuti chiwerengero chikhale chokwera choncho pakufunika zipinda zophunzirira zochuluka. Iwo anafotokoza kuti kumanga kwa zipinda zatsopano zophunzirirazi ndi bungwe la Let's Build Foundation zikugwirizana ndi masomphenya aboma ofuna kulimbikitsa maphunziro mdziko muno. Iwo anatsindikiza kuti boma liyesetsa kuti sukulu zonse za sekondari mdziko muno zikhale ndi malo ophunzirira abwino kuphatikizapo malaboratory, chifukwa izi zimathandizira kuti ana achite bwino pa maphunziro awo. Ndigwirana manja ndi IMP yakudera kuno komanso a headmaster ndi asogoleri na maphunziro kuti sukulu iyi ndi sukulu zina zonsezo zikhale zokwanira. Panopo sitinganene kuti sukulu yakwana ina ili yonse ngati sili ilibe zinthu zimenezi: library, laboratory ndi computer laboratory so zonsezi tionesesa kuti pano zikhalepo. Ndipo mkulu wa bungwe la Let's Build Foundation muno Malawi, a Ruth Kawale, anati atachita kafukufuku wawo anaonetsa kuti boma la Dowa ndi limodzi mwa maboma omwe amasowa thandizo la zipinda zophunzirira zoyenerera. Unonso anatiuzaso zofuna zawo tanakhala tikuyendera masukulu ambirimbiri tinapanga ngati site assessment ndi limodzi ndi ku district Dowa district council ku Central East Education Division ndi na kusankha masukulu ndi boma. Masukulu amene anekera kuti timange kunoko alipo 32. So pano patangopita 7 Julai tiyamba atatu ena ndiye kuti chiteka nalipo. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Simbi CDSS a Clemson Kachipala anafotokoza kuti sukulu yawo inali ndi mavuto akulu chifukwa ana amaphunzirira m'makalasi omwe amapereka chiopsezo zomwe zimachititsa kuti ambiri adzijomba. Ndinali vuto lalikulu kuti ino ana athu amaphunzira m'maklasi yosakhala bwino, maklasi amene amapereka chiopsezo kuti nthawi iliyonse akhoza kusasuka, maklasi amene amadontha mkatimo muli zima potholes. Koma tsopano tikuona kuti uwu ndi mdalitso wabwerawo zilimbikitsa ana kuti adzibwera ku sukulu kuno. Even aphunzitsi akhaso olimbikira kuti aliyense amafuna magwira ntchito malo yotani yosamalira. Let's Build Foundation inayamba mchaka cha 2021 m'Malawi muno ndipo yamanga zipinda zophunziriramo komanso zimbuzi zoposera 50 m'maboma awiri mchigawo chapakati. Unduna wa zamaphunziro wati ndikofunika kuti adindo mdziko muno agwiritse ntchito gawo lina la thumba la chitukuko cha madera la CDF pothandizira ndondomeko ya maphunziro a P-class komanso odzera matablets a Benefit. Mkulu woona zamaphunziro mboma la Dedza a Hendrik Silikeke anena izi mbomali pa msonkhano owunikira adindo zokhudza ndondomekozi. Zambiri mulipoti ili la Lonjezo Msodoka limene akuwerenga ni Margaret Mapando. Msonkhanowu cholinga chake chinali kufuna kuunikira komanso kudziwitsa adindo osiyanasiyana momwe ntchito yopereka maphunziro kudzera m'matabuleti a Benefit ikuyendera kuti adindowa afotokozerenso ena m'madera awo. Adindowa anafotokozeranso zokhudza ndondomeko ina ya maphunziro yotchedwa P-class yomwe pakali pano boma likuchita moyeserera msukulu zochepa mdziko muno. Ndondomekoyi ili ngati gawo imodzi yodzala maziko abwino amaphunziro kwa ana a zaka zisanu powakonzekeretsa asanayambe
pachiyambi standard 1. Poyankhula pamapeto pa msonkhanowu Alekeke anati ena mwa mavuto omwe amakhalapo msukulu za pulaimali ndikamba kuti ophunzira amalephera kupeza maziko abwino pa maphunziro awo. Iwo ati pofuna kuthana ndi mavutowa, boma ndi thandizo lochoka ku mabungwe ena linayika ndondomeko zosiyanasiyana monga BEFIT komanso P-class kuti ophunzira azipeza maziko abwino m'makalasi ang'onoang'ono a maphunziro awo. Kumana ndi ma MP, ma councillors ndi magogochalo tinafuna kuti amvetse zinthuzi ndipo pa mapulani awo pa constituency level pa ADC level azitha kuyikamo ma program awo kuthandiza za BEFIT komanso kuthandiza za P-class mdedza muno. Chifukwa foundation learning ndiofunika ana aja akaphunzira bwinobwino kuchoka ma lower classes ndiye kuti kutsogoloko azikhala kuti akugwiritsa ntchito knowledge imene anaphunzirawo. Wapampando wa khonsolo ya boma la Dedza a Joseph Kwenda ati nkofunika kuti adindo kuphatikizapo aphungu a nyumba ya malamulo achilimike kukuza ntchitozi pofuna kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Ife ngati za district council tonetsesa kunena kuti ntchito imene ifikire masukulu ochulukira chifukwa yafika masukulu ochepa umekhale masukulu ochulukira zoti nkhani yambiri mafuta imafuna ndalama pankhani ndalama tifufuza kwambiri ife ma MP ma council tikhala pansi mose magogo athu mose maziba VDC members ma ADC members kuti masukulu ambiri akhala nakupindula. A Joseph Kaumphawi ndi phungu wa dera la Dedza Linthipe ndipo watsindika kudzipereka pothandiza ntchitozi kudzera ku thumba la chitukuko cha m'madera. Pankhani ya CDF tionetsetsa kuti mwina chaka chinachi tikamapangaso ma work plans athu tionetsetse kuti tipange include program imeneyi cholinga chakuti no anzathu akamazachoka ife program idzakhale tikupitirirabe. Mboma la Dedza sukulu zokwana 32 mwa sukulu 256 ndi zomwe zikupindula mu ndondomeko yogwiritsa ntchito matabuleti pophunzira mkalasi a standard 1 mpaka 4 pomwe sukulu 15 ndi zomwe zili nawo mu ndondomeko ya P-class yomwe pakali pano ndiyoyeserera chabe. Ochita kafukufuku za umoyo awapempha kuti adzipanga kafukufuku amene angathandizire kutukula ntchito za umoyo mdziko muno. Modzi mwa akatswiri za umoyo pa sukulu ya ukachenjede ya Liverpool ya ku United Kingdom UK alinda mipando anena izi pa tsiku la zakafukufuku wa anamwino wa pa sukulu ya ukachenjede ya Cohes mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti la Austin Fugula. Kaswiri wona za umoyo komanso ndondomeko zake Associate Professor Linda Mipando wati ochita kafukufuku ngoyamba kumene amavutika kupeza thandizo la ndalama zochitira kafukufuku kamba kosowa upangiro olingana ndi mmene zinthu zomwe dziko lino likufuna. Sechisuba munthu wekha pa iwe wekha umakhala ndi anthu ambirimbiri amene amagwira nawo ntchito limodzi ndiye kuti so anamwino wakhaleso mugulangapo ndi azinzawo ena amene akupanga nawo work together bwinobwino kumapanga choncho. Chinanso chimene chofunikira kwambiri munthu ukhale ndi integrity pa munthu wako kuti munthu akakupatsa ndalama zoti upangire research upangadi research iyo ipangadi impact life ya anthu umoyo wa anthu sinthadi so zinthu ngati zimenezo zimapangira unati ukamalemba proposal yako icho kaziganizira kwambiri zithandiza unati proposal ja uyilembebe ndi yofunika bwino kwambiri kozi ipanga respond kwa zinthu zimene zochitika mdziko muno. Mkulu woyang'anira sukulu ya anamwino ku Cohes Dr. Genesis Chowe Sungani akuti kafukufuku wambiri yemwe amachitika ndi ochepa yemwe zosatira zake zimathandizira kukweza ntchito za umoyo. Apa iwo ati pakadali pano akhazikitsa nthambi ku sukulu yawo yoti iyambe kulondoloza kafukufuku yemwe ophunzira kupanga kuti azithandiza potukula ntchito za umoyo. Choyambirira akamaganizira kapena patiti idea akamaganizira kuti ndikufuna ndipange kafukufuku gaoliti chimene timalimbikitsa ndichoti apange kafukufuku pa zinthu zimene zikukhudza moyo wa anthu tsiku ndi tsiku. Kafukufuku sitingopanga kafukufuku kuti tipange ayi koma kafukufuku olingana ndi ntchito imene anthu akugwira komanso ndi cholinga chosintha umoyo wa anthu dziko muno komanso mwina kufika ku mayiko ena. Tsiku lokhudza kafukufuku yemwe anamwino amachita linali loyamba pa sukulu ya ukachenjede ya Cohes. Mwambo unachitika pamutu oti kulimbikitsa anamwino kuchita kafukufuku monga chikhalidwe komanso mwa ukadaulo. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lapempha anthu mdziko muno kuti azidziwa ufulu wawo ngati ogula komanso kugulitsa katundu pofuna kupewa kuberedwa nthawi yogula komanso kugulitsa katundu. Mkulu wa bungweli a Desmond Kaunda amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe mdera la Mfumu Khongoni
pamwambo odziwitsa anthu za ufumu umene ali nawo pogula komanso kugulitsa. Ndi zambiri mu ripoti ili. Akaunda anati ndi zodandaulitsa kuti anthu ena amaberedwa pomwe akuchita malonda kamba kosadziwa za ufulu wawo pa malonda. Iwo anati bungwe lawo lipitiriza kuphunzitsa anthu za ufulu omwe ali nawo pa nkhani za malonda pofuna kuwateteza ku malonda osatsata malamulo komanso kuti Amalawi azipindula. Kusazindikira ndi vuto lalikulu kwambiri. Amalawi ambiri ali pa chipinjo ndipo akupondezedwa kwambiri chifukwa cha kusazindikira. Ndipo ntchito imene ndi yayikulu. Si a competition commission okha amene angakwanise ntchito imene. Tayenera kugwirana manja ndi akuthekera ena ndi ofuna zabwino ena. Ntchito ndi yayikulu. Tayenera kufikira ponseponse mu nthawi yochepa. Komano kofunika kuti tigwirane manja. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsulo ya boma la Lilongwe, a Gladys Kalumbi, anayamikira bungwe la CFTC kamba ka ntchito yophunzitsa ndi kudziwitsa anthu zokhudza ufulu pa malonda aliwonse ndi kunena kuti ambiri sadziwa za ufulu wawo. Akalumbi anati ntchitoyi ithandizira anthu kudziwa uthenga ofunikira pa malonda. Malonda wina aliyesa amapanga malonda. Taona kunena kuti anthu ambiri sadziwa maufulu awo ngati ogula ngati maufulu awo so ngati ogulitsa. Ndiye chitukuko chimavuta kuti chipangidwe implement kudera ngati anthu sakuzindikira chifukwa malonda ndi chimene chili base ya kutukuka kwa anthu. Anthu sangatukuke ngati zinthu zisakuyenda bwino kuderako. Ngati malonda akuyenda bwino anthu akudziwa chimene akuyenera kuchita akaphwanyiridwa maufulu awo kuzana ndi malonda ndiye kuti aona kopita. Pano pa anthu kuchokera tsiku la lero ndiye kuti ali ndi kopita akudziwa kunena kuti zinthu za malonda zikapanda kuyenda bwino apita khomo litiro. Mawu awo agulupu achibozo anayamikira bungwe la CFTC kamba ka ntchito yomadziwitsa anthu za ufulu wawo pa malonda. Iwo anati ngati ogula uthenga omwe aphunzira uwathandizira umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tachilandira kwambiri komanso chinthu chofunika kwambiri ndipo anthu ambiri samachidziwa komanso tadziwa taphunzirapo kanthu pamene. Papa tinabwera anthu azeru zawo ndiponso anthu oti ndi okhwima mu nzeru. Apapa tialangiza anthu athu komanso madera ambiri aphunzira kanthu fuati tinabwera anthu ambiri panopa kuti ugula kanthu chifukwa chophwanyidwa ufulu si bwino. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC likugwira ntchito pansi pa unduna wa za malonda ndipo cholinga chake ndi kuyang'anira momwe ntchitidwe wa malonda ukuyendera pofuna kukhazikitsa ntchitidwe wa malonda oyenera pakati pa ogula ndi ogulitsa. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyentonenso mitu yake. Boma lapempha abwezi a dziko lino pa chitukuko kuti apitirize kuthandiza polimbikitsa maphunziro apamwamba mdziko muno. Ochita kafukufuku wa zaumoyo awapempha kuti adzipanga kafukufuku yemwe angathandizire kutukula ntchito zaumoyo mdziko muno. Timu ya Mighty Wanderers yabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itakantha Chitipa United ndi zigoli 4 kwa 2 pa bwalo la Chitipa. Bungwe lakumasula nkhawa momasuka ku nkhamo limene cholinga chake ndi kuthandiza abambo kufotokoza nkhawa zawo alikhazikitsa mu mzinda wa Blantyre. Arthur Jokoto ali ndi zambiri mu ripoti ili. Zochitika zokhazikitsa bungwe la kumasula nkhawa momasuka ku nkhamo zinayamba ndi ulendo wandawala kuchoka pa Maserema kupita ku Country Club Limbe komwe kunali zochitika zosiyanasiyana. Malinga ndi mtsogoleri wa bungweli a Dave Malamya akonza ntchito zosiyanasiyana kuti afikire anthu mdziko lonse lino ndi cholinga chochepetsa mchitidwe odzipha mwa zina. Uthenga oti Amalawi adziwe ndi oti ifeyo tabwera andi cholinga chathu chimene tabwerera tikhala nacho. Andi mwina tsiku lina ndizafotokoza bwino mmene bungwe limene lili ma structures zake zingazala titazakhazikitse kuti bungwe lisazakhale lisazathe lizangopitirira. Nkhawa ndi zambiri zimene talandira komano chifukwa chokuti sitinayambe kwenikweni kuthandiza koma tayika anthu pa pending amene tikhoza kuwathandizira kuti tiyasakire anthu oti athandize bwinobwino chifukwa ifeyo ndi anthu chabe akuluakulu a bungweli koma anthu amene amathandiza mavuto
alipo osiyanasiyana. Kuli madokotala amathandiza mavuto ena, malawyers amathandiza mavuto ena, anthu awa azipembezo amathandiza so mavuto ena. Mmodzi mwa madotolo ona za ungwiro pa maganizo a Dr. Precious Magina ati kukhazikitsa kwa bungweli ndikofunika kwambiri pa ntchito yolimbikitsa umoyo wabwino pakati pa nzika za dziko lino. Ndilofunika kwambiri chifukwa tikamaka nkhani ya umoyo wa malingaliro, mental health pa chizungu. Timaona kuti ili ndi ngati ngodya zingapo. Ngodya yoyamba ni nkhani ya kupanga promote kapena kutukula nkhani za umoyo wa malingaliro, komanso nkhani yopanga prevent kapena kupewa kuti anthu asafike pozipha kapena kudwala. Ngodya zina ndi zimene zimakuzana kwambiri ndi anthu achipatala, mwachisanzo kuti munthu chaudwala timpase ngati chithandizo mankhwala kapena counseling. So kubwera kwa mabungwe ngati awawa ndikofunikira kwambiri chifukwa ife achipatala tili busy kuthandizira anthu. And chizungu chabwino manena kuti prevention is better than cure. So tikatukula kuti tipewe mabungwe ngati amene akumabwera kuthandizira nkhani ya kupewayi, ndiye kuti nkhani yothandiza yachipatala ikhala yophwekerapo kwambiri. So tianyadire kuti abwera ndipo ife ngati mbali ya chipatala tigwira nawo ntchito. Amayi omwe anachita nawo ulendo andawala pokhazikitsa bungwe lolimbikitsa kumasuka pakati pa abambo la kunkhamo ati ndokondwa kamba kaganizoli poti amayi ambiri akukhudzidwa ndi kuchuluka kwa mchitidwe wodzipha pakati pa abambo. Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Mipingo ayilimbikitsa kukhala patsogolo pothandiza abambo mdziko muno pa matenda ankhawa. Mmodzi mwa akuluakulu a mpingo wa Baptist ku chigawo chakumwera a Moses Maulidi wanena izi ku ndende yachichiri pamwambo olandira abambo amene amaliza maphunziro awo aulaliki wa abambo ku chigawo chakumpoto kwa dera la Blantyre. Maulidi akufotokoza. Abambo mwina osachita bwino mankhwala osokoneza ubongo ndi kumazipha, so zimene zinatipanga ifeyo kuona kuti no abambo ali ndi chosowa, ndi chosowa chawo tiyenera ife tithandizire ngati ifeyo abambo amene timasogolera chifukwa ndi ntchito imene ili yosogolera. So kwachosa abambo kumavuto osiyanasiyana kuabweresa koyera kuti kuziphatu sikutanthauza kuti mavuto atha, mwinaso makhala kuti maonjezera mavuto opitirira chifukwa onse amene amakudalirani kumbuyo onse amakhala kuti ali pa mavuto ambirimbiri ankhaninkhani amene mwina Mulungu sangakukhululukireni kapena sangakondwere nazo chisankho chimene mwachita chozipha. Ndipo Mbusa Gracia Mutaire wa mpingo wa Blantyre Baptist ati mpingowu wachilimika kuphunzitsa abambo zinthu zosiyanasiyana zochotsa nkhawa. Iwo akufotokoza. Azibambo tikasonkhana tikakupana mikumano yathu, azibambo akuthandizika kwambiri pa nkhani ya kumasuka. Azibambo ambiri ndinokha mukudziwa kuna kuti azibambo ambiri amavuta kuti azimasuka kuti anene uzibambo kuti ine ndikudutsa munyengo izi. Azibambo ambiri mbali imeneyo zimapezeka kuna kuti samasuka, ndipo nchifukwa chake mpeza kuti pamapeto pasonse zipeza kuti azibambo ambiri amapezeka kuti apanga commit suicide chifukwa kuti samatsuka zambiri zimathera mu mtima, ndipo zikapezeka zikachuluka chifukwa amapanga ziganizo zomafuna kuti apange commit suicide. So tikakumana timathadi kulimbikitsana kuna kuti akuluakulu tizimasukirana pamene tikudusa munyengo zowa tizitani kuti tizimasukirana tisamapange manyazi chifukwa manyazi ndi amene akumatipwetekawo anzathu azimayi apa masuka. Mtsogoleri wa mpingo wa Salvation for All Ministries International, mtumwi Clifford Kawinga, watsindika zakufunika kwa mgwirizano pakati pa atsogoleri a zipembedzo ndi mafumu pothandiza kusintha miyoyo ya anthu amene akumawatumikira. Mtumwi Kawinga wayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano amene anakonzera mafumu, atsogoleri a zipembedzo komanso akuluakulu ogwira ntchito za boma okambirana za momwe angalimbikitsire mgwirizano pogwira ntchito zachitukuko. Tili ndi ripoti la Patrick Dambula. Pa msonkhanowu panafika mafumu osiyanasiyana kuphatikizapo inkosi ya makhosi Gomani yachisanu, ndipo mutu wa zokambiranazi unakhudza kugawana masomphenya omwe angathandize kulimbikitsa ubale wa pakati pa mpingo ndi mafumu. Polankhula pa zokambiranazi, Mbusa Kawinga anati mafumu ndi anthu odalirika pa nkhani ya chitukuko chifukwa ndi amene amayang'anira chikhalidwe, malo komanso kuonetsetsa kuti miyoyo ya anthu ikuyenda bwino.
M'busa Kawinga anatsindika kunena kuti mpingo wawo ndodzipereka pa nkhani yofalitsa uthenga wabwino, koma pambali pa zimenezo mpingo ukuonetsetsanso kuti miyoyo ya anthu pa nkhani ya chuma komanso chisamaliro cha anthu zikuyenda bwino, kamba kakuti izi ndi zimene zimakhudza miyoyo ya anthu tsiku ndi tsiku. M'busa Kawinga anati ndi cholinga cha mpingo wawo kuona anthu akusinthika pa nkhani ya chuma komanso akupeza njira zothanirana ndi mavuto monga akusintha kwa nyengo komanso vuto la kusowa kwa chakudya. Tabwera ndi bungwe limene tikumalitcha Hopefield Initiative ndi cholinga chakuti anthu tasinthe pang'ono akhale odziyimira pawokha. Ndiyeno tikumatsegula maklabu kuwalimbikitsa anthu pa ulimi wa mthirira komanso kupereka madzi aukhondo ndi kuthandiza anthu ena amene ali ochepekedwa. Lero timakumana ndi mafumu apano pa Central. Mwezi wapitawo tinakumana ndi mafumu aku chigawo chakumwera. Lero lino tacheza ndi mafumu a chigawo chapakati, masiku akubwera tipitanso ku chigawo chaku mpoto. Mafumu gawo ili ndilawo chitukuko chawo andi anthu amene timafikira amasankha ndi mafumu. Polankhula m'malo mwa mafumu onse, inkosi ya makosi Gomani 5 inayamika mpingowu ponena kuti ngakhale baibulo limafotokoza za ubale umene unalipo kalekale pakati pa mafumu ndi atsogoleri a mipingo. Inkosi Gomani 5 inayamika mpingowu kamba koyambitsa ntchito zosiyanasiyana zimene zikuthandiza kutukula miyoyo ya anthu. I think zingopitiriza ndithu nkhani ndi ntchito imene inambika kale m'mbuyomo. M'baibulo momwenso zimalemba ndithu kuti mafumu ndi azitumiki amagwira ntchito limodzi kuthandiza kusamalira anthu awo komanso kuyendesanso nkhaniso ya umulunguso m'madera monse. So ife chimene tidachilandira ndi manja awiri ndipo ntchito tiyigwira andi ndi pempho lathu kuti aliyense tonse mbali zonse zikhale serious pa nkhani imene kuti ntchito chimene chichi chiyende bwino, chitheke, chikhale very effective kuti chitheke kupanga benefit anthu athu onse. Malingana ndi M'busa Kawinga, mpingo wawo wafikira anthu okwana 10 miliyoni mdziko muno ndi thandizo la chakudya komanso powafikira pa nkhani ya uzimu. Lachisanu lapitali M'busa Kawinga anakayendera bambo wina wa zaka 55 yothamu mkokoko wa m'mudzi mwa Thunduzi mdera la mfumu yayikulu Chauma kudedza. Amenezi walo zawo zina zidasiya kugwira ntchito ndipo akhala ali chigonere kwa zaka 29. M'busa Kawinga adamangira nyumba bambo ameneyu zaka 5 zapitazo ndipo anapita kukaona mene zinthu zilili. Tsiku la lero mwachidule nene kuti palibe china koma kupitiriza zimene Salvation for Ministries zimachita. Timafikira magawo atatu a moyo wa munthu: thupi, moyo, mzimu. Chikhristu chenicheni ndi chimenechi. Ayotam akulalikira miyoyo yathu kodutsa mu utumiki wa utumwi, wa uneneri, wa uphunzitsi ndi utumiki uliwonse umene tingautchule chifukwa pawokha. Ayotam ndi mtumiki amene akutumikira anthu. Pakadali pano mpingo wa Salvation for All Ministries wamanga midadada ya sukulu, matchalichi, mastation ya polisi, pambali polipirira ana 500 ndalama za school fees. Mpingo ukufikiranso anthu ena okwana 2 miliyoni ndi thandizo la chakudya. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Akuluakulu a konsolo ya mu mzinda wa Blantyre atsindika kufunika kosintha maganizo posamalira chilengedwe mu mzindawu kuti adindo akwanitse kulimbana ndi matenda otsekula mimba kuphatikizirapo kolera amene wayambiranso kufala madera ena a mu mzinda wa Blantyre. Modzi mwa akuluakulu konsoloyi a Lonex Kasiya amalankhula izi nthumwi za kampani ya Ethnos zitasesa mu mzinda wa Blantyre. Mavuto amene timakumana ndi kumagwira ntchito, timakumana ndi mavuto ndi anthu ena samamvesesa zimene ife timawuza. Andi tikusesa koma yonse akubwera ndi zinyalala kuzaponya malo amenewo. Mavuto amenewa ndi amene tikumana chifukwa choti si anthu ambiri amene amadziwa za ukhondo komanso si ndi anthu ochepa amene amadziwa za ukhondo. Ochuluka ndi amene samachita bwino kumbali ya zinyalala. Tauli ngati sitikuisamala kuopsa kwachi ndikuti tikhala ndi matenda ife anu ake amene Blantyre muno amene tikukhala muno komanso alendo athu akamabwera akhalanso akukhala pa mavuto nthenda zitha kuchuluka mwachisanzo ngati nthawi ya mvula, kolera, malungo zonsezo zimachokera mu nkhani ya zinyalala. Poyankhula mwambowu sanayambe a Trevor Raulo amene amayimirira Ethnos pa mwambowu anatsindika kufunika kwa ukhondo kuti Amalawi akwanitse masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Iwo akufotokoza. Ngati chinyamata ngofunikira kwambiri kugwira ntchito ngati imene kuti timakongolesa mzinda wathu komanso motere timakhala kupewa zinthu ngati matenda a kolera, for example hantavirus imene imapanga spread ndi makoswe
choncho tikhala tapewa makoswe antivirus kumalawi kuno tikhala taipewa kuti tikhaeni malawi wabwino watsogolo tizafike vision 2063 manenedwe ija tukenera tiyang'ane patsogolo ife achinyamata 400 meters akhalepo nenga tisitiyamba panopo kukhazikitsa chinthu chokuti ifeyo achinyamata tikusogolera tokha kuti tikhaeni mzinda wokongola kusogolo kuno zizativuta kuti tizangoyambira pakati ndi pakati koma tiyambire kutali kusogoza chinthu chimene chosamalira mzinda wathu. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itakantha Chitipa United ndi zigoli zinayi kwa du pa bwalo la Chitipa. Wanderers yachotsa Silver Strikers pamwamba pa ligi potengera zigoli poti matimuwa chimodzimodzinso Blue Eagles onse atolera mapointi 13. Masero ena FCB Nyasa Big Bullets inachokera kumbuyo kuti ilepherane ndi Moyale Barracks pogoletsana chigoli chimodzi aliyense. Pamene Karonga United yagonjetsa Red Lions ndi chigoli chimodzi kwa du. Nayonso Goshen City za Dynamos yapambana koyamba mu ligi itagonjetsa Kamuzu Barracks ndi chigoli chimodzi kwa du. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Boma lapempha abwenzi a dziko lino pa chitukuko kuti apitirize kuthandiza polimbikitsa maphunziro apamwamba mdziko muno. Ochita kafukufuku za umoyo awapempha kuti adzipanga kafukufuku yemwe angathandizire kutukula ntchito za umoyo mdziko muno. Timu ya Mighty Wanderers yabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itakantha Chitipa United ndi zigoli zinayi kwa du pa bwalo la Chitipa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mukhale ndi tsiku lopambana.